Ani cheraini gothona hwnkhe ang to nukya, bui sao by accident, hwnkhe by accident wngmani to obo haiya. Hwnkhe by accident wngwi thamani hwnkhe bukung kakhamo ba bukhuk kakhamo talka kisa kukhamo. Bini to ek side ni pura kwrwi yakung bo, hwnkhe kholai bo kakjak, mokol bo bini ek o khunju khobwi pura rek wngwi bini bungkok bekereng kakjak. Hwnkhe ang tabuk naio je lukurokni thani ang chubachu tamo khe ani bwsano tini baire twlangna koi sujug subida khlaiwi ang bono hahri twi mano hwnwi ang chesta khlaio borokni thani aswkno ang sao. Buphuru wngkha omo gothona, bo jaga wngkha? Gothona khe budbar dino abo Bogabilni o tamo lama abo to ang semi ang bo thago thaiya bo ah jaga o. Ang khe to nogo se bo phuru bo bini mama bai phaiya bo tuition phwrwngwi tongo, tuition rok nani thangwi phaikani obo hai gothona wngmani. Ang saimaya borok phone khai sahorwi se ang direct Agartala phaio, ang ah jaga bo thaiya bo Kailabari prani bo khe Kailabari bo thangmani aswk si siniya ko ang o jaga. Tei je accident wngnai khe sabo kwlai ni tamo kwlai? Ha? Tabuk je accident wngjak khe sabo tamo kwlai nini? Accident wngjak khe ani bwsla okra. Mung tamo? Pritom Debbarma.